Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина, пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Романов. Владимир Геннадьевич, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун сире. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ҫул ҫинче аварине лекнӗ ачасен йышӗ ӳсрӗ. Вӗсенчен 150 ытла ача ӗнтӗ сусӑрланнӑ, ҫиччӗшӗ вилнӗ. Эпир паян статистика тӑхнӑ пӑхсассӑн илетӗп цифрӑсем 15 июльтен паянхи улттӑмӗш август ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак цифрӑсем тата хутшӑннӑ ҫав эсир каланисем хушшинче. Пирӗн ачисем 18 ҫула ҫитиччен сакӑр ача вилнӗ ҫак цифрӑсемпе пӗринпе тата пиллӗкӗшӗ 16 ҫул иртиччен. Мӗн тесе калас килет ӗнтӗ? Кашни кун ҫак эрнере аварине эпир хамӑр руководство тухатпӑр, кунта куратпӑр инкек. Инкек килнӗ айӑпӗсем хӑйсем ашшӗ-амӑшӗ. Ҫавӑнпа та ҫак аварисене, инкексене ҫӑлса хӑварма пултараҫҫӗ пӗтӗм участник дорожного движения те, ҫул ҫинче ҫӳрекеннисем те тата ҫумра лараканнисем те. Ытларах чухне вӑт ҫумра ларса пыракан инкеке ҫаклан водительпе нумай чухне нимех те пулмасть, анчах та пассажир, уйрӑмах ачасем. Кун пек примерсем ҫак эрнере те пулса иртрӗҫ ӗнтӗ. Патӑрьелӑн районне пӑхатпӑр. Ашшӗ ларать хӑйӗн автомашини ҫине за рулем ӗнтӗ ӗҫкеленӗ. Арӑмӗ пӑхмалла ҫавна ӗнтӗ. Халӗ муж пӗрле пӑхнӑ ӗнтӗ вӗсем. И ҫак хыҫала лараҫҫӗ виҫ ача. Батыревский районта вӗсен инкек пулса иртет. Вӗсем ҫапӑнаҫҫӗ автомашинӑпа ӗнтӗ Мускавран килнӗ ӗнтӗ. Ҫакӑнта тӑватӑ ҫулхи ача вӗсен вилет. Ҫак примера разбирать тунисем пӑхсассӑн ҫак инкекӗсем пурте упрама пулатчӗ. Арӑмӗн те тата тӑванӗсем те тухса кайнӑ чухне ҫак семья тухнӑ вӑл Шупашкара килме. Ҫул ҫитмен ачасем хӑйсене ҫул ҫинче мӗнлерех тытаҫ-ха? Статистикӑра пӑхнӑ тӑхрӑм паян пирӗн ҫул ҫинче ҫуран ҫӳрекен ачасем айписем сахалрах. Ҫак эрнере пӑхсассӑн ӗнтӗ ҫул ҫинче машинӑпа ҫӳрекенсем, пассажирсем питӗ нумай ачасем инкеке ҫакланчӗҫ. Унсӑр пуҫне халь ҫулла, каччӑсем, хӗрсем мотоциклпа ярӑнаҫ, скутерпа. Примерсем питӗ нумай. Тӑваттӑмӗш августра ӗнтӗ ҫамрӑк ача Канашки районтан анчах водительский сӳрен илнӗ. Лартать хӑйӗнпе пӗрле хӑйӗн тантӑшсене тата 13 ҫулхи ачана, значит, хӗрачана килнӗ Коми Республикинчен хӑйсен бабушкисем патне Канашки районта хӑйӗн айӑпӗпе нарушать туса ӗнтӗ мас айне вӗсем ҫакланаҫҫӗ. Сюжетне пӑхсассӑн пурне те ӑнланатпӑр. Мӗнле сёнӗ ҫамрӑк ачасем хӑйсен значит, опычӗсем ҫук, ҫак нарушать туса хӑйсен айӑпӗсемпе ҫул ҫинче нумаях вилеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак примерсем нумай калама пулать ӗнтӗ. Но нумайрах паян пирӗн ачасем республикӑра вилнӗ айӑпӗсем водительсен тата ашшӗ-амӑшӗсен. Унсӑр пуҫне хулара пӑхатпӑр та ӗнтӗ велоҫулсем нумайланчӗҫ, велосипедистсем те кунӗн-ҫӗрӗн ҫӳреҫҫӗ, анчах та ҫуран утса пыракан ҫын ҫине килсе кӗнӗ тӗслӗхсем те ӳсрӗҫ пулмалла. Та пирӗн Шупашкар хули питӗ хитре. Хам та велосипед хулара ҫӳретӗп, паян та питӗ унта аван, питӗ удобно. Ҫавӑнпа та ҫак велосипедсемпе те, те проблемӑсем нумай. Вӗсем ҫулта урлӑ каҫнӑ чухне светофорсем ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ велосипедсем ярӑнса каҫма. Хотя, значит, паян законпа юрамасть унашкал. Ҫул ҫинче ДТПсем ҫаклансан питӗ нумай. Пешеходсем ҫине кӗрсе каяҫҫӗ. Вӗсене эпир пурте учитывать тӑватпӑр. Пирӗн статотчетные, значит, оформленисемпе госавтоинспекци сотрудник полицисемпе выезжать тӑватпӑр. Кунта вини айӑпӗ пулсан, ҫавӑнпа та вӑл пуринпе те правило паянпа та ҫак велосипедсене тоже, значит, айӑпӗсене наказать тӑватпӑр. Кӗҫех пирӗн вӗренӳ ҫулталӑкӗ пуҫланать. Ачасем хӑйсене хӑрушлӑх правилисене шута илчӗҫ-ши, светофорпа ҫул урлӑ каҫма пӗлеҫҫӗ-ши вӗсем? Ҫак мероприятине эпир те хатӗрленетпӗр Министерство образования пирӗн вӑл внимание дети пуҫланӑ ӗнтӗ. Кунта подключать та пӗр пӗтӗм система значит, Министерство образования, тогда значит, тата Министерство внутренних дел ӗнтӗ. Ҫак совместный профилактический мероприятине эпир кашни ҫул хатӗрленетпӗр ӗнтӗ. Пӑхсассӑн уже ҫак вӑхӑта ӗнтӗ пирӗн нарушительсем питӗ нумай асланса кайҫҫӗ ачасенчен. Вӗсем хулана килеҫҫӗ отпусксенчен, ялсенчен, каникултан. Ҫул ҫинче представлять вӗсем пуринтен опасность. Ҫавӑнпа та кӑҫал принято ҫӗнӗ закон тата ялтисен ҫул ҫинче. федеральный ҫулсенче ӗнтӗ, республиканский ҫулсенче паян пешеходсен и ачасен светоотражающий элементсен обязательно кирлӗ. Вӑл принят паян законпа. Ҫавӑнпа та пурне те асӑрхаттарса калас калать ӗнтӗ. Шкулсенче, ашшӗ-амӑшӗсенче ҫак хӑҫана хатӗрленмелле. Тата пирӗн паспорт безопасности, безопасность дорожного движения каждой общеобразовательной школӑн пур. Пӗрремӗш шкула, пӗрремӗш класа каякан ачасене ҫавсем валли туса панӑ схемӑсем. Самый безопасный, значит, переход, самый безопасный школа, значит, дорога домой. Ҫавӑн пек шутлатпӑр ӗнтӗ, значит, киле ҫитмелле ӗнтӗ. Ҫав программӑсем паян пурте ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшсен килте ҫав ачасемпе пурне те ӗҫлемелле. Ну, пысӑккисене ӗнтӗ вӗсене ҫак программа вӗсене ӗҫлеттереймастӑн, вӗсем хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек инкексене йӗркелесен ҫав яланах ачасемпе ӗҫлемелле. Шкулта та, пирӗн те, ашшӗ-амӑшсен те. Халь те пирӗн Хӑрушсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн видеофиксаци, сасӑллӑ светофорсем лартма пуҫларӗҫ. Усси чӑнах та пур-и? Пирӗн хулара ӗнтӗ пӑхсассӑн хӑйсен программа та пур. Безопасное дорожное движение. Унта вӗсен лайӑх сумма выделять тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ светофорсем паян параҫҫӗ пурне те и пурне те сыхласа хӑвараҫҫӗ ҫак инкексенчен. Пешеходсене унта питӗ удобный секунд пур. Ҫынсем вара пӑхаҫ, ҫак ҫынсем и звуковой сигналсене вара асӑрхаттарсан ҫак нарушать тумаҫҫӗ. Ку яхӑнта чукун ҫул урлӑ каҫакансен тӗлӗшпе мӗн калама пултаратӑр-ха? Ҫамрӑксем кӑҫал лекнӗ пуйӑс айне ҫукӗ. Мӗншӗн час-часах вӗсем хӑлхана плеер чикӗҫ те наушник ӗнтӗ утаҫҫӗ, курмаҫҫӗ ним те. Чукун ҫул ҫинче пирӗн аварисем машинӑсем ҫаклансан пур, вӗсем икӗ так ҫавӑн пек шухӑ явнӑ аварисем ӗнтӗ. Но перекрестксенче, пешеходный переходсенче паян пӑхсассӑн ҫамрӑксем халӗ ҫитет кӗркунне, капюшонне тӑхӑнтартаҫҫӗ, хӑйсен пӑхмаҫҫӗ. Ҫавӑн пек инкексем, примерсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑйсен шутламалла. Паян пешеходный переход вӑл питӗ опасный участок. Ӑна ҫул урлӑ каҫма право панӑ без, без нарушения ӗнтӗ. Анчах та пӑхмалла. Машина чарӑннӑ, чарӑнман. Пирӗн статистика пӑхсассӑн пӗрремӗш машина чарӑнать, иккӗмӗш чарӑнмасть. Ҫавӑнпа наездсем питӗ нумай пешеходный переход ҫинче. Тӗрлӗ правительство комиссийӗсенче те эсир ӗнтӗ яланах калатӑр, ӳсӗр водительсене питӗ ҫирӗп явап тыттармалли ҫинчен ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра уголовлӑ явап тытакансем нумай пулчӗҫ-и-ха? Нумай. Эпир шутланӑччӗ, ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, наверное, пурнӑҫра. Ҫак закон питӗ лайӑх ӗҫлесе каять. Пока ҫыннисем ӑнланман вӗсем, наверное. Халь эпир уже ҫитнӗ 60 ытла цифрӑна. Ҫак уголовлӑ ответственноҫне ҫул ҫинче ҫӳрекен водительсене ӳсӗр ҫакланнисем. Республика валли питӗ нумай вӑл. Иккӗмӗш хут ӗнтӗ вӗсем ҫакланаҫҫӗ. Иккӗмӗш хут ҫакланаҫҫӗ. Мӗн калама пултаратӑр эсир руль умне ларакан ҫынсене? Эпир пурте, наверное, руль умӗнче ҫӳретпӗр. Эпир те тата пӗтӗм участник дорожного движения пурте ҫитесшӗн хӑйсен ялсене, ӗҫе, отдыхать тума ҫӳреҫҫӗ халь отпускной периодра. Асӑрхантарса калас калать килӗнте. Кашнин хӑйӗн пурнӑҫӗнчен шутламалла. Тата если лараҫҫӗ ӗнтӗ ачасем, пӗчӗк ачасем, пысӑк ачасем те ачасем взрослымшӑн. Ҫавӑнпа та ҫав правилӑна пӑхӑнса безопасность условий создавать туса пуринте, пиринте, вӗсенте киле тата таврӑнма сывлӑхлӑ пурне те ҫавӑнпа сунатӑп. Енчен те ҫавӑн пек тавлашуллӑ лару-тӑру сиксе тухсан, инкек сиксе тухсан ӑҫта шӑнкӑравламалла-ха? Паян пӗтӗм патрульный машинасем ҫинче телефон дежурный частисем пур, телефон доверийӗсем пур. Пур те пур, значит, даже телефонсем МЧС, скорая помощь. Единая система паян пурте ӗҫлет, пӗтӗм телефонный звонок вӗсем записывать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян пӗтӗм участник дорожного движенисем любой территории Российской Федерации ҫинче звонить тусассӑн 02, 002, значит, 03, 01 вӗсен, значит, пурте пӗтӗм службӑсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Тавтапуҫ сире, Владимир Геннадьевич. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепри тӗл пуличчен.